lalaki tanong pantang talampang jando na nalamo tanong takana juo ube lalaki tanong pantang talampang jando na nalamo tanong takana juo. Bukannya denai di kandung takana jando takana anak di kandung nan mati tinggalkan. Bukannya denai di kandung takana jando takana anak di kandung nan mati tinggalkan. Pulangnya indah di kandung balanjo indah Ibu Diana di kandung hidui marasai Pulangnya indah di kandung balanjo indah Ibu Diana di kandung hidui marasai. Denai nan came di kandung kata orang tua balik ke jando di kandung badan dinaso. Denai nan came di kandung kata orang tua balik ke jando di kandung badan dinaso.